Praise God. Thank you, Jesus. Yehovah tausi mai ia te aule au maunei o te vai o oe e mana tauwhi mau e lo a ao le areto mai lunga whanga mai le areto mai lunga whanga mai ta whi mai le vai mangalo mai le puna e olai tai o e le ao pupula i le a la ilunga le whaolai le whaolai e te whaamalu mai le areto mai lunga whanga mai pe alata mai le oti awane I o fefe ai ua e manu malo o te sawa ilunga whaafetaia laua fio e whaavavau le areto mai lunga whanga mai le areto mai lunga whanga mai lai oi le viinga, pale oi le viinga, si itia oi lo lava viinga o le atua e te awhio I le viinga. E totu tuli maifo ia te oe tuli vai uma e ta uta ue lau lou whaiva lou pa ia ma lou mamalu. Tupu o alii o whaipule o ta ita I o malo. Hallelujah. O lau whetalainga e whaalongo ia I mea uma e ifo ma puno no ia te oe le lalolangi uma. Lea tua o lo uainga, lea tua o mātouta mā, lea tua o Samoa, lea tua o Abramo, lea tua o Isaako, lea tua o Iakopo. Hallelujah, e tete mū satani lo vi inga e ala ia Iesu ke riso le li o le whaola ma le li o le toe tu. Nei tae ao, ia ala wha mai au wha manuianga, wala au wha manuiati upenga ta wha ilangi le li I le aingo le wha tua ma le tina o ke riso, ia I le manuia o la ua fio ala wha mai le nei tae ao. Ia I pe au wha manuianga, ma ia I pe le anga le leisi sili ese o la ua fio. Ia I uatu mea uma I lo vi inga, ma tau wala alu nei tae ao no le areto ma le waina, o lau upu ma le anganga pa ia e whaasusu ai o mātou tangata. Ia le manuia o lau o fio. Ia I le pa ia lau o fio. Tai oi mea umalawa. I o mea uma I louvi I ngā tātou ma oe anganga pa ia. I uatu mea uma I louvi I ngā le atua le tamam.
le atua le alo, le atua le nganga paia. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Whaatalo watu Samuel ni vaenga o le tai ao, ele ngata ile whaatalo whale ainga o le whatua tua. Whaina mo o mai nei tai ao māta ngō fie ili whasoa. O lau polo kalame a reto ma le waina. Ia le ali ele anga lei o le atua ili atafa ma le itu. Aleluia o le kelope o mwhai o na ngā ia tui ai le polo kalame o le nei tai ao. Whai wan tātou whaalonga ili si ufonga whetalai mai o le atua. Aleluia. Ia. Tālau watu fo i o tātou whale walesi o ngā lulue. So tau au. Ngata fo leo le tātou whale walesi Global Kingdom. Tālau wha Global Kingdom. Ia whamanu ia le atua le nei tai ao. Hallelujah le tātou wa ngai mai. Whamanu ia ngā le atua. Tālau wa fo i whale walesi ese o tau tua ai. Le fina ngalo le atua mwhaia le ngā luenga. Ngā luenga tāla i lunga upenga ta whailangi whatalo whaatu i so whale waresi. Whaion tātou ngā lulue so tau au. Au wale moli ina o le whi au o le whaau la tanga le atua i le ataimi ma le ataimi. Maro ngā lue. I o le whaau o le nei tai au. E mō male kene se ilon mata upu es fulmar whaa. A olona foi upu. Hallelujah. Es fulmar valu. A meki sa teko le tupu o Salema. Wa amane e ia le areto mawaina. O le whaitaulanga foi o ia le atua sili ese. Hallelujah. Te whaitawatu le whai upu le es fulmar valu. Mata upa sumar whalu tu sia kenese. Aleluia, vai para suma le valu. A o meki sa teko le tupu o Salema. Ua avane e ia a reto mawaina. O le whaitaulanga foi o ia le atua sili ese. Ia le li. O le whi au o le nei tai au e pe on tātou iei li tātou polo kalame i lea tai au ma lea tai au. O le a reto ma le waina. Ia le li. I ore tala masani, ore tala e toe whangu atu, ma tātou toe wāwa ai whaatasi ai. Hallelujah. Ia, tutuhane ai lau sila, ia malau tanga i le nei wahenga o le tai au, a wā sevi inga o lo tātou atua. Ua whaile taua lea ea ngai wa abei lota. Lea tali i o apero amu wa sa ta uare tamale o le la tama masara. Ia ono ar tamaititi le na lato o mai uro i kaletaia. Ua o tilo na tama, ai tai mai ae apero amole atali o siona uso. Mana ia fo i e tātou tu vavai fo i le amatanga pe ma le whiau. Vai whanau o sio uso, vai whanau o sio uto o whawhine, vai nei whanau o le kalesia nae. Hallelujah, vai atu ua matu o tipo, i eise tangata fo i lale o vai atu vai. Tai mai lo lima, tai o tātou lima, po na foi te avea, ia e se le bada i o le whiau. Langa i mea tu tupui, i le ainga lea. I ia le li, ua tai mai e apero amono, mai le i ka rana le tala le tuspa, ia ua hoti a i le tamao. O apero amono o ka rana, a le fuafua ma le wha moe, e ta tau na o le whainga malanga i kanana. Ia o to no fo to ai ma per amo e fa manatu atu pe ele uma le utu va fa ma ite o le nganga pa yesel bana ia o le nganga pa ia ile atai vi vale atai vi mai me pe o tato sa fa ia ele tu ua ele nganga pa ia hallelujah se ava no ia te o te no fo ia e fa tala ma ia le nganga pa ia matala no mai lea malea le savalinga le la misi, le savalinga i fea, mi ia le atua e whamanatu ia te oe. Ia e whamanatu fo ia te au mea on ta savavali ma mea on ta tau soifua maolai. Lea e whamanatu mai e le anganga pa ia apero amo. Pela e nofo, tu ua lau nu. Le ainga o lau tamā, tangata o lau nu, alu me o te whasino ia te oe.
tala masani Tea wa toi tūrunga Abraham toi whaawau whainga malanga. Langa le wha maite mai a ele anganga pa ia te ilo pe au ina tuku ele atua. Hallelujah lana me alofa ia te o malana bala au ilo uolanga. E whaatala tala ale anganga pa ia I te mi uma e fangu puia li ia te oe. Le me e aona e whaia le me te tauna e savali ai. Ia le tu lafua ina foi oe. Ia leu tu au watu amole li molota. Mala owo ina tupu ola le a inga I to tonu o kanana. Ma whanua na a mata aile ngā lue ngā lea tua po le lato utala inga. Ia ua tama matua lota. Ua whaiana mā moe, ua whaiana povi, ua whaiana la fumanu. Ia atu ua whaiana au na langa. E whamali tuspa ia ua ina na tau o femi sai au na lota ma Abraham. Maile o Abraham ia lota au tau I misata o le fe au ta ia nei o le areto male waina. Hallelujah. Ia walu fatu Abraham sau I tatala noa. Mana ia mafau le mafau tonu. O le mafau e whaalau tele le anganga pa ia. Awane iai se me tau o se misa. A fionga le atua le tala ta vita whauta o se mea matua le leima le matango fie o uso. Ae no fatas. O lale winga o le mea. Upu ia ma Iesu. Ia o tou whearofani. O le poloa inga foule ia te o tou. Ia o tou whearofani. Love each other. Alo leisi. Fai mea fatasi ia mafau Abraham. Ne ia alu femisai mai. Ia e tautu leia ila ua malona ni lona nephew. Tau e wama aianga ile nuule ua tai e pene ia lau tile ia pia le tatia mai o pia. Emo mai mo lima oi. Sau ia lota tu ma ai le nuu launga tasi. Le nuu lafu le mu. Ia o le nuu na so toma makomoro ma le launga tasi a to wak ola. Ia pe ia o la fanua fa mai loa la walu ili pikolea. Fili e lota aya. Ia mai Abraham o le mea e te leisi tu ia walu iai. Ai le fa nga solo ala le pokala me Abraham o le fa sino le limolota. Ai fa mai lo le atua. Baba ais. Fa nua umana ba I saute sa sae sifo mamatu. O le ele umana wo utua ia te oe. Fai mo lau whanau. Hallelujah. Ia matau lea la le tusi ai male atua ili. O le feau o le areto male waina. O le areto o le upu o le atua. O le waina o le anganga pa ia. Ia le ali. A o le afionga le ufetala i le atua ia Abraham. Tau e wawai matu masaute. Mama ai sifo masasai fa maoni le atua. O le ele a toa le nei o tua ia te oe. Ma au whanau. Ele isa whanau. Ale wa promise le atua le ta mao fola folanga e fola e lo watua ia te oe. Le atali I ma le afafine. Hallelujah ma lo vala awina. E ngā lue mai le nganga pa ia na te whaalau te le ina mea uma. Waina, te inu mia whaamaruianga le atua o le areto ma le waina. Lau polo kalame whaamalosi mo le ataiao ma le ataiao. Ma tau lia la walu I se sae, ai whamai le atua se sae si sifo ma tu tonga. O leo koea tau ato ai ma le mea la tua I lota. Le atua na te sila fia le taunu unga mea uma. Tau lia la o le mele nanu e lota. Hallelujah.
O lota na tutupu ai Amoni. O lota na tutupu mai ai Moapi. Haleluia. O le whanau na lota na maua ilana whanau. Ai le taimina o atu ai Israelu ina o atu mai ai kupito. Na ave atoa ai. Ave atoa Israelu e tusa o le afionga le atua. Ma ai sasae. Ma ai isisifo. Ma ai saute. Ma ai matu o mea umana e te ilo atu. All belongs to you. Te iloa oe e selemana i o le areto ma le waina. O le areto ma le waina e whaamalo si ai oe. O le alo vai once, hallelujah, you read God's word. Tato fia i le upua le atua. E mawalo umalosi. E mawalo umalosi. A fita i le ala. O laua fionga o le sulu yo vai. A o le malama yo wala. O le mafuanga le o le sau o le faife au le mai sa le ma. O le faife au e ngo ia me ki sa teko. E ma eu fo i ele itaita i atu apero amo i nei tangata. Ele i o atu apero amo i le mele awa sau le faife au. Wahai o ele. Lai ele au na le atua la o whaatanga ele atua ma o whetala ele tua te lua whailoa i tae ao le nei. E pa i atu e momoli atu le whiau i ate o e momoli atu le areto ma le waina e tautūla waina. E tautūla o areto i le nei tae ao. Amene ua tā pena e le atua mea uma mo oe le nei tae ao. Tua i lo whatua tua e ala i le upua le atua. O apero amola o nofo lo taiso toma makomolo o mai ia tupu mai le itu isa sae. O so fai loe. O so fai ma so toma makomolo. Ua pei o leone tangata o sa sae wa au fatasi tupu. Ai o mai e tau ma tupu fo ia i so toma makomolo mai si to i ina na. Ua whaia ina so toma makomoro, ua ave whaatangata o tau, almela ki ai. Ele oti lo ta yoso whainga i ala, ua ave whaatangata o tau. Ia ona o le tangata le leilo na mawhauwhau i le whapeana, ia mo le tautala i titi. Ua e te vai le nā mea whapea o le tautala i titi. E se fo ia le whainga, hallelujah, praise God. O le tangata se iwa ai atua i ate i tātou, se sila mai le atua, po o a mailo mawhauwhau tama i titi sau o mailo lima. I le tangata sarua mafuta. Alofa pe i ate ia. Fai se whainga e toe whasao mai ai. Tongi le maia, le pese le ale. Ale lotu metotisi. Tongi le maia. I lunga o pe au. Ne ima mao se tasi tua au. Tongi le maia e whasao ai. E labea ina ai lo uso. O lona winga o le ata o le talatala o lo fina ngalo ma lo uloto. Ina ia whaisa ta whainga whaola le tangata na o le au mai ele atu. O lona vai. Hallelujah. Ia malona pa ela ma le pase e. Ua whapea e toi tui ei seawa noa. Toi lea ua tui lunga apero amo maona tangata. Ke le leifo ia apero amo e whai ama o a o toa tele tangata e o vātu ma le lua se lau mona tupu tangata na o. Tangata ia na taua le taua na matua. Pepe aile ie ma so sola ese tangata o sasai. E tia i le vete o le taua, le vete le taua o loia na la watu i so toma ma komoro ma ai umaia. A o lewa tatia mai ai matangata ia le iai malota i. Oto e fafo i mai lota. A le maua le whaalongo le whaifi au la e tau le taua. La e ala toa le tangata e hama mamatau i le tua ingo ia apero amo. Wa ave tala o apero amo i le meo lo o nofo ai. I le mea ua whaamanuia i ai le atua i ate ia i le nofoanga le wa sau tutonu o kanana.
O le nuu na whamai le atua, o le nuu e tawhe ei le sua susu ma le meri manuia Abrahamo. O loa ta mao a inga, tape nā na whamanuia le atua ia te oi le ataimi ma le ataimi. E iei ti ngā e te le whapea e whamanuia le atua ia te oi no lau no whanofo, o no le tele ele o mea umana e maua iau ngā luenga. Haleluia, ala afia sila le atua po se tangata na te abatu le vi inga i le atua po le tangata e whaialo na ia poto manonata mai. Ua whaia i le maso ana polo kalame. O mea uma tātou te whaia wa ai i le atua mana whamarianga. La leua. Ele ngat la leua luatu e tau le taua lele ua manu malo le taua to tele le au tau e tu ele atua i lo lima fa mai le atua ia Paulo a le afatia o le afa o angi se fulu fa aso o angi le afa le ana afatia i Paulo mai fo ile atua ia Paulo tangata uma ia i lunga le va ua utu atua ia te oe tangata uma nei a le vaala i el tangata poto, la i el tangata mauoa, la i el tangata malos. A e whamai le atua, ua ou tu ua tua, la i el taitai o le au aroma, la e ave fita, tangata tau. A e a whalonga le upo le atua, Paulo ua ou tu ua tua tangata ne ia te oe. La i el tangata mauoa, oai, o le tangata le alu e whataula na saito e ona le waa. Le alo e whaku leila nga sai koi so se aku nguu. Hallelujah, Roma ma eleni o fele me e a fele va ale me wa tupu wa fati ale va. La iel tangata mau oa, la iel tangata poto, oile poto, ore tangata le uria le va. Wa foi o ia na te faso ale alu le va le so se tap. I so se i tu langi anga i ele va, o lona poto na o ngai le alu ele va. Ai whaalonga i lea fionga lea tua mlea nganga pa ia le feta lai ia Paulo. Paulo, ua outu ina atu le whai ngā malanga a toa le neiro lima. Ua outu atua i a te oe lona winga le soifua a toa o tangata nei. Po le ale whawhia poto, le ale whawhia i loa. Haleluia, whapena tonu le kalesia ma tonu mea tātou te soifua maola i lau ngā luenga. Lo a inga tele tangata whawhia poto, tele tangata fia mawalunga, tele tangata, haleluia, ele mawhau le lei. Ia le ali. Wha mawalunga maolanga whapea fia sili. Ai whaalonga o le ale fia sili o tangata nei oile wa. Tumui fita, o lea a bea le auta i a pangota i a vei Roma. A o le upua le atua. Ma le fe au e a matu ele angelu. Paulo, ua outu i nā atu tangata umane i a te oe whapena Aperamo. Lea tatala no ai o le areto ma le waina. Te ilo ele tu ua o ele tu o le ale whaingata, o le ale fita, o le taua sa i Abraham. Ua malolo wa e te isi Abraham. Ia matalo ta malo ape no vatu. Le amatanga o Abraham i tutonu o kanana, whaatulo na whale i e se kema. Whaatulo na whale i e Peteli. Alu ai kupito to e foi mai to e atia el whale i Peteli. Saul fa unga na tau pe suar tonu lale wa to e fatu e Abraham lona fale i le mea lale no foi nei temi lea o e perona po kiriata apa o le wa to e fatu e Abraham le fale i tangata e o si taulanga o le taulanga e fia e faivi inga i le atua ia loto tele ma ia e vai lo vala wina fa mai tus pa ia le aso e ave se ai le mea inosia e fata furaina e per fai mai le profeta o le tala na Tanielu ina ua tilo Tanielu i mea o le atu tupu ma mea o le ali na fia i loa e Tanielu a langa fai mai le atu tapuni il tusi
tapuni ele ai tele whaamatala ina me le whaivaisi na umi al whaalinga. Lea tātou te sāpa bali e tusa ma le whaalinga na iloa tāni elu. Hallelujah, praise God. Vi ia le ali. Tangata ole a reto male waina. Ola mai le a reto male waina e fia e whalongo i le upua le atua. Ma tu watolo na loto. Po le a se tala mai le anganga pa ia. Le a se whaamala mlama anga le anganga pa ia. I lea mea ma lea mea. Ese a tangata e whaamatala ia i le atua le winga o le whiau ma le whiau. O le whiau fo i le o te moli atu e au. E ese fo i le awala e fasino e le atua i ate oe. Ese fo i le awala e whailoa e le atua i ate oe momoli ai le whiau. Le anga le tala le atu sia mea uma ua whetala i ai keriso. E le ofi le lalolangi. Arfisilina i ate oe whawhelan tatou iloa ia mea. Whawhelan tatou iloa. E le mana ole atua e tu ua mea ia. Ai whama Iesu. Hallelujah. Praise God. Ua whaisi na malo te le o tō loto ma maa au tō loto. Ai a fio mai le anganga pa ia. O ia na te whaailoa ia te au tō mea umalau. Talia le anganga pa ia. Fio mai le anga awae le tau tala fua ia. Ai tau tala i mea na ma ai whalongo ia ina soifua ai lea. A reto male waina o le upua le atua. Male anganga pa ia. Ne ua wheloa i apro amama me tsateko. A eo fo ilea whaifi au le mataala a. Le leite le wa ai le whaifi au le tauntu fua o vai apro amolo o mapuane fia maua se soso tuli soso tau au. O le anganga le ia te tato. Ile whape malos pel whaifi au pe malos le. Hallelujah. Ai fo ile vai. Aya. Ina ua isi lima o mose ua vai ua tui fo ilalo. Lima o mose. Faya ina le nu. A si iluna o lima o tau le taua. Hallelujah. Ma amaleka i refiti. Vai mose vai fo tangata. Ua tui fo ilalo na lima. Leana laina o atu huro ma arona sapai ilunga lima. Au mai male maa nofo ai mose. Au warto e tu ai nofo ai si i pelima. Amene ole areto male waina. Fa malosi oe fa malo. Ele stato malosi tato de tau aveina ai. Ile tino nei. Polo kalame ale atua. Fa ale anganga. Wanga i mail faife au. Nofo i salema. Salema lea na ingoa muli ya Yerusalema. Hallelujah. Lea na alu tavita tanu wa ile ulo o koriata. Di ia lea li. Tatulia mai pial tava wa ile la tol faifi au. Mafuanga na ile nei tai au le fo ile ai whaalongo le tai au nei. Ile au watuina ia te ole areto male waina e te malosi ai mole nei wa yaso. Sa vali la ungaluenga halu la ungaluenga sa e masifo fele i tuti whaasanga iai o le areto male waina. O le ata o le upo le atua wa e whaalongo le ta au e to e whaalongo foim. Hallelujah i lau whaifi au o le ase whaamalosi o le upu na le atua o le areto le na. Ta ofi lo loto pete alfo e to e sosue ma to e saili ili o takatata mai le na. Umana la uar whaifi au anto e kou owa ile. Ile mata upu atoa. E ai whaifi au e matu ele atua la ngalasi la fia ele atua o e tangata nau. Fumai tavi tai pei ona nau ole aila ele vai tafe whape nalo un loto ia te oi o vai. Hallelujah. Mai atu tabita. Ole aila fo wa lo wa tul tai au po e vatu ile aila tofu le vai ta ele ai fo ise manu e tuli male aila e o ti ale manu na le la tole aila a au le vai ele ma fai le manu le na au
po le ale manu tele e lo tuale ai le tofu yo wa fia le mele ai la bea ia ilo na ola mai fita ma fita pe na tatu wa le no foi tavi tama ba mai foi tavi tai pe ona na ole ai le vai tafe e fa pe na lo to fia inu lo wanganga ia to e va tu le manu inu I tai mi uma haleluya nga yo I tai mi uma exercise tai mi uma le ola fa pe na tatu Te aua lea tua moli mo oe mo au a reto male waina. E mo mia lava le upule a lea tua ia te oe. E mo o mia pea e lo wolanga lea fionga a lea tua. Whanauna watu lo loto talana le pesere la mo sa. Whanauna watu lo loto ia te oe o vai. Nau ina ia tatala ina ele anganga pa ia ma amala malama ole nau ile anganga pa ia mai fia inu lo wanganga ia te oe. Nau ia e inu le mata go fia ole anganga pa ia I lea taimi ma le tu aso. Ele le ile atua. Hallelujah. Ia malama umata. Ia pupula lo wanganga. Ta talo ile upole atua ina ya wina mai le nganga pa ia e fa mala malama ia te ele a reto le wa avatu te malwa ai avatu ai fo imale waina ele ma faina e mala malama ile upole atua ele ma faina o we lost e mea pe a au noa male nganga pa ia ai ole am fain fa au lo ta malosi fa tele ina lo ta malosi Hallelujah. Whaawau pea whaamanuianga a lea tua. Ona ole taita inga lea nganga pa ia I lo soifua ma lo uolanga. A reto ma le waina o tangor ta maroia mele na alu ma le whaifi au. O le vaenga lea na alu ma le whaifi au. Na alu ma le whaifi au le a reto ma le waina o le tai au le a reto ma le waina. E nei fo I tai au le a e whaalongolongo whea le tafa e whaalongo mai ei o whea le tafa o lo e. Hallelujah. O lo e ta talo mai ei whaaftai le au ta talo I lunga upenga ta whailangi. Whaaftai mo la o tau ta talo. E le malosi pe le whaifi au ai malosi whaalongo ina le la le lei. O le pai mai o le anganga pa ia o na lau ta talo. E manuia ai le faa wawina o le pokalame a reto male waina I lea tai au. Ma lea tai au. Ai ata mai fo le whaifi au a. Lango le atali o le atua, tangata o le atua. Wana I loa se mea e whamalosi ai apero amo. Nale wal watu. O le a reto I lona lima. Male fangu. Male fangu pa o le waina. Ili na o sina ele na o apero amo. Na a ai umaila na autau. Na manuia ai. Hallelujah. Wala fo tangata e mafau le leifo no fa ati oi. O la natala ia lota ba ai o le mete fia telu ai. O no fa toa ba ia tu le po o le me tele ia ia no wale ai. Le leilo na mafau tonu. Good thinking man. Tangata ia ile nganga pa ia o le fasili ia te ia. Amela o fa mua ile tangata. Fa mentus pa ia sili nisi uma ia te oi. Amene. Ia sili nisi uma ia te oe. Ele mfaina aina o Abraham. Manuia Abraham o na ainga lau fia le ainga e whainotu. Fia le ainga e maai. Hallelujah. Ile soifua o Abraham. Ma whamanuianga mai le atua. Ua whapena ola whatasia ile ainga. Hallelujah. Nale wingo lau tala fiu. Hallelujah. Wa ola fatasele ainga nalu le au na Abraham e alu su e mai se to lu le atali o Abraham. No wa tau lu lunga le vai o le memo mo na fel tamaloa to atuli lunga le vai le atua o lo matai o Abraham. O le la te vai wa tafe atu le manuia le manuia o Abraham le wa tafe atu.
Le ngor tala na Yesu e tafe mai e tele i to tonu ia te autou. Pe au tou fatu atua mai ia te. Le wa tafe atu manuia le walu ma le au le wa to atuli lunga le vai. Hallelujah. O ai la mar teine sau fa inu au manu ele umar tatalo ai fa wo le teine le toina ile malama le teine o le tatalo le mela e fai o la i fo atu le au na wa fo o tangata ia Patanarama matangata Suria e masaniala to avelana tupua o ale se ulupo o na kai se la au po le asembea na kai se ma la o matanga ya la to tanga o ifo ya ele malama e mele fai ele au na haleluya ale au na le wana pu e mai le ata ato o lo matai ma fa manu ya nga e ya ile me lilo e au mai ia manuia le tamao a inga matangata ola lona matai ia leo tu wai lunga le vai le atua Yehova le atua o lo matai o Abraham na tele addressing o na tele malambala mai Paul me le wana ina o le atua o lona matai o le atua o famanu ya Jehovah Jireh le atua au mai ia te oele tari o mana o ngana nei tai au. A reto male waina. Ai Abrahamo. Malosi. Le ngana winga leo le upo le atua ia e malosi. Anganga pa ia whalau tele. Tatala le afionga le atua. Ina ia e maua mea lilo ole malo le atua. Hallelujah. Tu sia Paulo ya koronito mua koronito mta upuelua fai upueono e leiva. Hallelujah. Ai matou te tau tatala i le poto ye ua uma ona o hauina. Po ale kelo le poko mare. Ata maila tau tala Paulo el fapia mayo. Hallelujah. Eleni. Sa ili mai eleni le poto. Sa ili mai utai ai failonga. Ai fa mai Paulo. A oi matou te tau tatala. Hallelujah, ile poto ie ua uma ona o hauina po le alo poto e te sauai ale eise anganga pa ia. Ae sau i tu atu o le poto lilo mai le atua, e le iloa le tangata. Pa mai ana iloa e tangata la tau te le fasio tia le alo o le atua. Mea mafu angana e mafu ina alu iluma solomuli aisa ele iwa ai le tangata i le poto lea mai le atua. Ele I inu ai, ele I ai, ele I tau ameina le poto lilo mai le atua. O le poto e ame mo I la atohu. Hallelujah, maua I la atohu. O e sa ili atu. Ile atua. Mai le loto fuate ifo, ele lei ma le sa ilinga o le malo le atua. Ma le faa o la tanga e winga I a Yesu Keriso. Leva mai ai Paulo mele iwa ai ai mata ele I whaalongo I ai talinga ele I langona I le loto ai whai ele atua mea lilo o le malo le atua. A reto o mare waina o le upua le atua. Male fe aua le atua moli mo I tā ua o le upua le atua male anganga pa ia le nei tai au. Wa ai Abrahamo wa malosi o te iloa whapena oe tā pena le nei tai au. La se fe au mai le afionga le atua e fola mo oe. E whalongo iai. Talia I lo loto e whaima malo si anga lilo e le iwa aia e mata. A le ua tufa mai e le anganga pa ia mo oe moa. Ma le waina ua tofo. Hallelujah. Ua ai. Ua inu. Ona malosi le ora tangata. Hallelujah. Awale taua. Olo savali ai. O lo walu le nuu e ta fele sua susu ma le meli na e alu le nuu e ta weli taua. Hallelujah. Tato iai, tato whaalongolongo iai Yerusalema ma Israel lai tau war taua tau pea Israelu ma Yerusalema le anga e tele tangata langa le upu le atua. Ma Yesu au tauwa aiwa si o mia o tauwe au war taua. Faea o to uru ile ali a tato wa aila hallelujah ia me tato te tau ai foi ma tato ele ai me tato me tau faletino la fa mai
Tātou te le tau whaale tino, ae tātou te tau whaale nganga. Nā le winga o le tala tātou te tau whaale nganga. Whai mea whaale nganga, o lau te talo, ta mā si tia atu Yerusalema, si tia atu Israelu. Whamai au se whamanuia ia Israelu, whamanuia Yerusalema, whamanuia ia ile atu, au se na te whetu ina tele le tangata, le toto masaa i le atafa malei tutua oio Yerusalema. E whamai ele e ufasio tangata, whana ule atua, ioi. Hallelujah, praise God. Ai whapela mai a tangata e whasio ti ala eno nofu aole a ai. Mena na oti ai te malo o nā pota. Na oti ai tangata. Ona o le tofi o lona ainga. Tofi wa ai atu ya Israel. Tafe toto le ala o le au nanga ma le tautua nā pota. Ilea, ele whaata ua le tofi o lon tamā, ma lon tina, ma le ainga atoa. Pe oti a, e oti mo le tofi. Le mawhaina ia tuatua le tofi, whapena Israelu. Tato wa ai po le fia, ato nuu malo losie si o mia Israelu, si tamai Israelu, aya. Leo ia mase me ila Israel lango i o mata o le fonga o le atua a o tangata na te whaia lo no mala ufana malo wainga o la watali o Israel wana lo tea le meululi le mata o le atua tu laul fa fonga tatou tama o ila la a reto male waina fa malosi ai oe fa malosi au a o ta ia inga luenga fatino. Hallelujah, ta pena yei tinga yei fainga tai dia. Ta te le sabal bali fua. Ta sabal bali ta watia elo wainga o ame uma. Hallelujah, falabe lame mainga luenga fasalabe e te le popole. Pe afai e te tau mafai le areto o le upu o le atua male waina fa su oele nganga pa ia. Tupu lo malosi. Tupu lo loto tele. Tupu lo fia. Tupulo file mu e yai saulo tonga aisea whamanu yanga a reto malawaina whai mai tawita ua teu i loto la ua fionga ne ia uanga sala ia te oe mana ia tuspa ia tawita a e lor teu tono al farsai lor teu lunga al fata lor teu tono al pusa ai whamai ua o teu i loto wafo ora tawete le alufi abia ini au tuspa ia le awala a o le teu ino o tatou loto malau fina ngalo le upu a le atua. O le ata o le areto e whawhanga ina i pea oi, taimi uma, stoa, i le mea le ati e le monga pe whaaleanga le ele, ai teu i o tatou loto le awhionga le atua. O malo si Abramo, whamanuia le atua i a Abramo. Lale ua whai mea lofa atu, whapenana e whai mea lofa pea ina manuia lo loto. Hallelujah. Te whai mea lofa o lau whai ngā taulanga il tangata o le atua. Hallelujah. I so se tasi. E le whapena ar wharasae te whai taulanga ai. Te whai taulanga e lofa atu i outua o i lofa i so se tasi. Le ase mana onga e ame i ai e whai loa toa i le atua. Le ai to tonu i a te oe. Le saolo tonga ua whasa o loto mai ai keriso. Tu mau i le saolo tonga ua whasa o loto mai ai keriso i a te i tato. O ia lava na whapeane o au nei o le areto ma le waina o se sau ia te au e ai a te au e malosi ia. Sau ia Yesu i le nei te au. O ia o le areto ma le waina. Hallelujah. O te malosi ai e te malosi ai. Whamanu ia ne atua ia te oila u savaringa. Malosi Abramo. Hallelujah. Malosi Abraham tanga o le ngā luenga Abraham na malosi Abraham se ia o mai lava. Ina wha ato atoa le maftanga ma le atua, wha pia mai le atua.
Ta ua mi o tonu ina oi na ua e whatua tua i atia. O lou whatua tua ua ta ua mi o tonu ina ai. Ia whamanu ia lele i atia o nei tai ao. O Yesu o le areto ma le waina. Na ia whiatalaina ai o tauta male manai woti la tau. A o le manai na luifo mai langi o se ai e ola. Se inu malo lo. Pamanu ia ne atua na nei tai ao. Mana watu le atua ia na whamanu ia ngapa ia tu le atua. Haleluya, ile ainga o upenga ta whailangi ile atafa ma leitu o mwhaina maua mai. O le afo ile taimi e te taua ne ai. Haleluya, o le areto o le amale waina ne nei tai ao. Ta maa whamanu ia lo ainga ma lau whanau whalongolongo. O ai fo istasi na te tauane iai a o whaimalanga i lunga o le ala ma le nei asa. O lawa fionga o le areto ma le waina o le ata o louwa nganga pa ia na te tala ina mea lilo lou malo. Whamanuia mai le nei tai au. Paul Kalame fo i saunia e lo watunu Samoa le alu lautala le leia Samoa le nei tai au. Manua lia ngā ruenga leo lo leanga. Maua nganga awa oe malou malo e whaavavau. Vi ia lo suafa e whaavau ona o awa fionga i le nei tai au. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Lawa ona e tautua mo oe. Ile anganga whamawalala ona o Yesu. So fa soifua. Manuia lau sa.